Nir malä kɛ nhiam kä nath diaal kɔn tin ba ruacni ba kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kä Nuɛr Online TV channel. Ɛn walɛ cäŋ kä 2 kä pay wä 2 ruɔ̱n 2023. Cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n wän walɛ mi ruac kɔnɛ cɛ tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk dhɔrɔ cual kɛ ma Ayot mi banɛ liŋ kɛɛl kä jɛn lɛr ɛmɛ. Ayot, ca lat ɣöö jɛn tekɛ riɛk mi ci tuɔɔk thi̱n. Jɛn banɛ kulɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ. Kuɔp kɔn ruacni a liŋ gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn wä nhiam nɔnɔ kɛ tin kɔn dee kɔn kɛ liŋ. Kɛ ɣöö tëë ti ŋuan lɔ̱ŋ ti go̱o̱r li̱eŋ kiɛ tëë ti ŋuan go̱o̱r kɔn dee kɔn kɛ liŋ. Kɛ ri kui̱r kɛ mi naan ci tuɔɔk kɛ ɣöö ca lat ɛn ɣöö tëë kɛ rɛy nhial mi ci bo̱k rɛy wecin wi̱nɛ mi, banɛ jɔw mɔ banɛ jɛ liŋ kä jɛ lɛr ɛmɛ, nɔnɔ. Kɛ nhiam kɛn kɔn wä nhiam go̱o̱rɛ jɛn ɣöö banɛ rɔ̱dan pal piny, kɛ tin kɔn tin dee kɔn kɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Tëë kɛ jiöth bä ti ba go̱r ba nyuak kɔn kɛɛl kɛ nhiam kɛn kɔn lɛr ɛmɛ breaking news mɛ kɛn kɔn ni tuɔɔk nɔnɔ tëë kɛ mi ba lar kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ kui̱ ruac dɔ̱diɛn mi go̱o̱r li̱eŋ mi dee kɔn diaal dan pal piny bä kɛ li̱eŋdɛ. Nɔnɔ ɛn, ruac ɛmɛ mi bi kɔn liŋ, bɛ lɛ tuɔɔk dhɔrɔ cual kɛ mɛ Maiwut, kɛ dee kɔn tekɛ li̱eŋ kɛ mi dan lɛ rɔɔdɛ. Mi nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th mɛ ca lat ɛn ɣöö jɛn dhɔrɔ cual kɛ Maiwut ɛ tëë kɛ rɛy nhial, mi ci jiɛɛn jiɛɛn rɛy wec kä Juba kɛ jɔwädan ca lat. Jɛn jiɛɛn rɛy wec kä Juba wa wëë dhɔrɔ cual kɛ Maiwut kä Upper Nile State kɛ ta̱a̱dan ca lat kɛ jɛ. Nɛmɛ, breaking news. Rɛy nhial nɛn yɛn ɛmɔ ca lat ɣöö jɛn cɛ jiɛɛn jiɛɛn rɛy wec kä Juba wëë kä Upper Nile kä Maiwut County. Nɔnɔ. Wa mi ci rɛy nhial cɛ jiɛɛn ɔ ce̱tkɛ ta̱a̱ ŋäc kɔnɛ. Rɛy nhial kɛ jiɛɛn ɛ wa tëëk ram gul te rɛydɛ. Ram ɛmɔ cɛ rɛy nhial cɛ jɛ kɛp. Rɛy nhial ɛmɔ cɛ jɛ hijack. Mi cɔal hijack, cɛ rɛy nhial cɛ lat ɛn ɣöö ci rɛy nhial cɛ bi wä kä Maiwut ɛ ti rɛy nhial tëë nhial rɛy jɔam ɛn wi̱ni mi. Alo, ti rɛy nhial tëë nhial. Mi ci rɛy nhial cɛ cop ni nhial ɔ ni alo dɛrɛ wëë dhɔr cual kɛ mɔ Maiwut. Wa cɛ rɛy nhial cɛ go̱r ɛn ɣöö cɛ bi nyuur. Cɛ ramdan la pilot cɛ jiök ɛn ɣöö rɛy nhial wä nyuuri jɛ dhɔr cual kɛ mɛ, i̱ Chad, la Chad ɛ country mi dɔ̱diɛn. Kä rɛy nhial mɔ dɛr wëë nyuur ni puɔ̱ny dhɔr cual kɛ mɛ i̱ Maiwut. Rɛy nhial mɔ ni, mi nɛn kɔn mɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Jɛ rɛy nhial dan ca kɛp. Rɛy nhial mɔ mi cɛ jiɛɛn lo dɛr wëë kä Chad, ɛnɔ kɛ jiɛɛn kä Juba lo bee kä Maiwut kɛ ɣöö ca jɛ hijack kiɛ ca kɛp ɛ cuär kiɛ ram mi mɔ mi go̱o̱r ɣöö dee rɛy nhial dɛr jɛ naŋ wec ɛ cual kɛ Chad. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛ wa ci rɛy nhial, diɛwkɛ jɛn ɣöö ci karabdɛ cɛ thuk kiɛ mi ci tuɔɔk ɔ, ci rɛy nhial cɛ jiɛɛn kɛ ɣöö jɛn wëë kä Chad ci rɛy nhial cɛ ɣöö nyuur dhɔr cual kɛ Waw. Waw ɛ dhɔr ja̱a̱ni. Ɛnɔ mi ci rɛy nhial cɛ wee kä Waw, ci rɛy nhial cɛ wee nyuur ɛn wi̱ni mi, kɛ ɣöö diɛw jɛ dɔ̱ŋ cɛ dee yak. Kɛ ɣöö ca jɛ hijack kɛ jɛn ram ɛmɔni. Mi ci rɛy nhial cɛ cop ɛn wɛɛn ɛmɔ wa ci nɛy ti kɔn ti kä authority ti kui̱ yɛn kɛ la nɛn ɛn tämɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛy tin kɛn nɛy tin kɔn tin ca rɛy nhial ca jɛ kɛp ti nɛn yɛn kɛ ti. Ci rɛy nhial cɛ nyuur, kä ca rɛy nhial ɛmɔ ca yɛ kɛp ɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ kum ɛn wi̱ni mi kä Waw. Ɛ la all the detail ka̱n kɛn ŋun ɛn ɣöö mi ti na rɛydɛ kiɛ ŋut tuɔɔk, but mɛn ca ŋa̱c ca lat ɣöö rɛy nhial mɛ puɔ̱nydɛ, ɛ wa rɛy nhial duŋ luaak Kuɔth duŋ NGOs. Ɛnɔnɔ. Rɛy nhial NGOs ɛmɔ, wa jɛn, cɛ jiɛɛn lo̱ dɛr wëë kä Maiwut cua yɛ kɛp ɛn dɛr ɔ, kä ci rɛy nhial ɛmɔ ɛn tämɛ ruac kɔnɛ, cɛ la rɛy nhial mi mɔ mi ci gua̱a̱th dɛr wä thi̱n cɛ jɛ divert ca jɛ wä naŋ ni kä Waw, nɛmɛ, mi ci rɔɔdɛ la̱t kiɛ mi ci tuɔɔk right now, ɛn ɣöö rɛy nhial ɛmɔ rɛy nhial mi ca hijack. Ɛnɔnɔ ba detail ba kɛ lo̱k ŋun ɛn ɣöö ɛŋa mi kurɛ mi kɛp rɛy nhial naŋ jɛ kä Chad ɔ kɛ buɔ̱m kä wäni jɛn kä Maiwut County kä Upper Nile. So nɛmɛ bi kɔr ruacni ti diaal banɛ kɛ liŋ kɛ kɔr gua̱th ɛn bee ɣöö ɛn ɣöö ŋu mi ci rɔɔdɛ la̱t. Banɛ cu pek ɛn gua̱th ɛmɔ kɛ jɛn kui̱ rɛy nhial ɛmɔ, banɛ wëë kä jɛn, ko̱r dɔ̱diɛn ɛmɛ. Dhɔrɔ cual kɛ mɛ i̱ Ayot ci dee mɛn canɛ liŋ ni wän. Cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö jɛn tëë kɛ riɛk mi ci tuɔɔk thi̱n. Ɛ riɛk ɛmɔ, ɛ riɛk ɛ da̱a̱n ŋäc kɔn diaalɛ. Ci kumɛ Kiir Mayardit, cikɛ bo̱k rɛy wecin wi̱nɛ mi kä ci kɛn gaat, ci kɛn kɛ bo̱k. Kɛn gaat ɛ tɔ̱, ɛnɔ kɛ gaat ti tiɛni, ɛnɔ gua̱th ci rɛy nhial ɛn cɛ bo̱k thi̱n. Ci rɛy nhial cɛ bo̱k ɔ kɛ duɔ̱ɔ̱pdan ci dee cikɛ pɛn kɛ jɛ. Dhɔr cual kɛ mɔ Ayot ɛ wa cɛ gaat tiɛni, cɛ kɛ cu moc ɛ kɛ riɛk. Alo cɛ na cɛ kɛ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kiɛ cɛ kɛ näk. Ɛnɔ tëëkɛ thur mi ca nyuak online mi cɛn go̱r ɔ dee nyuak a yɛ kɛɛl, kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ riɛm mi di̱i̱t kiɛ tëë mi tuɔɔk ɛn wi̱ni mi thi̱n. Ɛnɔnɔ. Dhɔr cual kɛ mɔ Akobo, Doctor Gai Kok, wa jɛn tekɛ tet kɛ ɣöö ba gaat ti ba kä muc kɛ rik ɔ. Kɛ jɔm ca lat gua̱a̱th ɛmɛ wa ci SSPDF, Uganda People Defense Force, wa ci kɛn rɛy nhial ci kɛn ɛ ja̱k ni bakä kɛ riath nhial ɛmɔ cɛ gaat ɛnɔ kiɛ cɛ naath cɛ kɛ bök. Gua̱a̱th cɛ kɛ bök thi̱n ɔ, ci puɔ̱nydɛ mi cual kɛ mɛ i̱ dɛy cikɛ pɛn kä gaat tiɛni cɛ gua̱r nyal mi tɔt cɛ muc kɛ buɔ̱t mi ca share kä social media. Ɛn air strike ci tuɔɔk ɔ ɛnɔ kä rɛy nhial duŋ SSPDF kɛnɛ Uganda People Defense Force ala gunshipdiɛn cɛ civilian cɛ kɛ cu bar gua̱thdan tekɛ thi̱n. Dhɔr cual kɛ Gɔk Payam kä Ayod County jɛn gua̱thdan tuɔɔk riɛk thi̱n. Kɛ lɛr kual lat gua̱a̱th ɛmɛ ɛ wa Doctor Gai Kok wa jɛ ramdan dääk Nuääri ɛn wi̱nɛ mi. Kɛ another report mi ca lat kɛ ta̱a̱dan dɔ̱ŋ dee kɔn liŋ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ, ci kumɛ SPLA-IO min te rɛy wec in wi̱nɛ mi kɛ gak ɛ ci gak kɛ SPLA-IO Kitgwang faction. Ɛ wa ci ji̱ SPLA-IO Kitgwang faction ɛn wɛn ɛmɔ diɛ wi̱c ɛn ɣöö cikɛ riɛn mat kɛ SSPDF ɛnɔ cikɛ riɛn nhial ci kɛn ɛ order kɛ ɣöö ba gua̱a̱thdan te ji̱ SPLA-IO te thi̱n ba kɛ wä bök. Ɛn ɣöö bök ɛ kɛ ca wä bök nɛy tin kɔn la civilian ni wa jɛn ɛ da̱a̱n ɛ tuk lia̱a̱. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ ce̱t mi ŋäc kɔnɛ. Ɛn ɣöö ɛn kumɛ Kiir Mayardit mɛ lätdɛ dhɔran ɣöö dhɔran bɛ jɛ däk jɛn main purpose kä kɛ. Ce̱t mi yac nɛn tämɛ ci riɛk ɛmɛ ɛ tuɔɔk, ca gaat ca muc kɛ buɔ̱t. A deri kɛ jek kä social media a riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. So nɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Ɛnɔ. Kɛ ŋäc kɔn diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ŋäc kɔn ɛn ɣöö riɛk tekɛ thi̱n ɛn kumɛ SPLA-IO la jɛ diaal da̱kɛ kä da̱kɛ jɛ da̱kɛ ni Nuääri kɛ nhiam. Mëë dan ëë ci Doctor Gai Kok mëë cɛ wee dhɔr cual kɛ ma Akobo ci nɛy diaal lɔcdiɛn cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö thilɛ riɛk, i̱ la̱t kɛ ni mal, you know, nɔmɔ mi ca lat ɛn ɛn Nuääri diaal ɛn ɣöö nhɔk kɛnɛ. Alo cärɛ mi thilɛ kɛ riɛk. So mi ci nɛmɛ gua̱a̱ Nuäär dee kɛn ɛ cär bän ɣöö mi tëëkɛ riɛk mi ci ben cua ɛ guiɛni ɛn ɣöö ram mi ɛ ben ɛ ben kɛ mal ma jɛn jälɛ ka agenda dɛ. Agenda dɛ ɣöö bɛ yɛ näk yɛn ɛ kɔn dee la lɔw Nuäär community kɛ ɣöö dhɔr ɛmɔ jɛn a yio̱t tuɔɔk riɛk thi̱n ɔni. Ɛnɔ kiɛ gua̱a̱th ɛ wä kui̱c ɛmi. So ce̱tkɛ ɛn Doctor Gai Kok wa go̱r yɛn Nuäär dääk kä kiɛ jakä koc kɛn bi lɛt kɛɛl. So nɔmɔ bɛ jiath luaac mi di̱i̱t bɛ yi nuɔ̱ŋ bä kä Nuäärä ce̱t mi cia nɛn ɛn. So nɛmɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ mi dee kɔn diaal dee kɔn liŋ. Gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ report dɔ̱diɛn mi dee nyuak yɛ kɛɛl ɛnɔnɔ. Ɛ report ɛmɛ dee la report bä kɛ kui̱ rik mi ca la dhɔr cual kɛ mɛ ɛ Egypt ɛnɔnɔ. Banɛ jɛ nyuak kɛɛl bɔni kɛ ɣöö dee kɔn tekɛ li̱eŋ thi̱n. Okay. Jɛn ca lat ɣöö tëë nɛy ti go̱rkɛ jɛn ɣöö dee kɛ na dee kɛn kɛ moc kɛ rik kɛn wi̱nɛ mi, kä rik tɔ̱tɔ̱ kɛ rik tin kɔn ŋäc kɔn kɛ. Ɛn ɣöö tëëkɛ gua̱a̱r nyiee ti la na dia̱a̱k kɔak kɛn wi̱nɛ mi, especially mi dɔ̱ŋ mi ji̱n ŋuɛ̈t, la kɛn a go̱r mi ba ji̱ moc kɛ riɛk kɛ kɛn. Ɛnɔnɔ. So nɛmɛni bɛ li wee kä kɛ ko̱ di yɛn liŋ kɛ ta̱a̱dan ɛn ci ca report mɛ ca nuŋ kɛ jɛ mi dee kɔn diaal dee kɔn liŋ kɛɛl. Ɛnɔ mi ji̱ ram mɔ ti kä Egypt kiɛ ti gua̱th ti thi̱n ɔ, ji̱n wut walɛ nyal go̱r jɛn ɔ dee raan dee rɔɔdɛ rialikä kiɛ dee tek care. Ɛn dhɔr cual kɛ mɔ Egypt ca lat ɣöö jɛn tëëkɛ mi ci tuɔɔk thi̱n, ɛnɔ, tëëkɛ wut mi ca lat ɣöö jɛn wa ca jɛ, ca ruɔkdɛ ca jɛ dee ka̱n radädiɛn. Jɛn ɛ South Sudanese man, ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th mi wa jɛn ca jɛ attack dhɔr cual kɛ mɔ Egypt, ɛnɔnɔ. Ɛ nyam mi mɔ mi la go̱o̱rɛ kiɛ girlfriend mi tekɛ kɛ rɛy wecin wi̱nɛ mi, ɛnɔnɔ, ci gar mi cual a Akim Mayen, mi ci wä kɛ jɛn kä Juba wëë kɛ cɛ wä kɛ Egypt kɛ kɔr juɔ̱ŋni da̱ŋ rɛw tëë pay wä. Jɛn cikɛ jɛ kɛn wi̱nɛ mi kɛnɛ South Sudanese women mi ci invite ɛnɔnɔ dhɔrɛ. Mi guic ɛn ɣöö kɛn ti kɛn kä jɛn relationship kɛnɛ jɛ kiɛ nhɔk kɛ rɔ̱diɛn. Wa kɛ cuɔpdiɛn gua̱a̱th ɛmɔ, ci ciek ɛmɔ, cɛ gar ɛmɔ cɛ jɛ introduce kɛnɛ ti ŋuan, cɛ introduce kɛ Egyptian man, later wa cu kɛn ja̱l kɛɛl bɔni. Ɛnɔnɔ. Wa cukɛ jiɛn lɔ wä kɛn duel wal wä kɛn kä medical check up ce̱tkɛ mi la lat kɛ te request wa lat. Ɛnɔnɔ. So ɣän gua̱th ɛmɔ cikɛ wee so gula system kɛ dɔ̱ŋ dee rukɛ dee kɛ wä ka̱n ɣän wɛn ɛmɔ gua̱th dan ca naŋ thi̱n. So mi cɛ gar ɛmɔ cɛ wee cikɛ wä kä medical check up ikɛ wa kɛ guic. Ɛnɔnɔ. Wa ɛn wɛn ɛmɔ kɛ wɛr ɛnɔnɔ. Rɛy war wa cu tuɔk kä cu nɛy ti kuac kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan cukɛ ben gua̱th dan ti gar ɛmɔ ti thi̱n wut ɛmɔni. Ɛn wa cu kɛn ɛ ɣɔn ɛnɔ dee kɛn a attack kiɛ dee kɛn a kɛp. Lo ɛn wɛn cu rɔɔd cu bar. Ɛnɔnɔ. Jɛn ɛn wut ɛmɔ jɛn ɛn ca dee näk ni go̱rkɛ jɛn ɣöö dee rɔ kä dee kä kɔak kɛ ta̱a̱ dan ɛn cɛ lat kɛ jɛ. Ɛ jɛn wa i̱ kɔk ruɔkdɛ kɛ ta̱a̱ dan ca lat kɛ jɛ, duundɛ ɣöö jɛn kanɛ plan, but plan ci plan dɛ wut plan ɛ plan nyamɔ ni nyamɔ derɛ ruɔk gar mɔ derɛ jɛ thop. Ɛnɔnɔ alo derɛ jɛ kok nɛy ti tɔ̱ ti cɔal kɛ Egyptian mɔ ni. But wen ɛmɔ ci gar ɛmɔ cuɛ yo̱ ŋa̱c gua̱a̱th dan ɛn ca dee näk thi̱n kɛ nɛy da̱ŋ ŋuan tɔ̱ cu rɔ yo̱ bar. Kɛn wen ɛmɔ cu na kulɔ yɔ̱t kɛ. Ɛnɔnɔ cɛ nɛy diaal kɔn in te rɛy kä Juba cɛ kɛ jiök ɛn ɣöö nɛn derɛ gɔaa ɛn ɣöö dee ram ɛmɔ mi ram mi jiɛn jiɛn wëë kä Egypt kiɛ wëë kä Middle East derɛ dhil a careful. Kɛ ɣöö kɛn wi̱i̱dɛ tɔ̱ kɔak kɛ naath thi̱n ɛ nɛy tin kɔn in la mɛn. Dee raan dee rɔɔd ni lɛl ala ɛ lo̱ ɛ mɛɛdu, but in the end of the day bɛ wä go̱r jɛn ɣöö bɛ ji̱ näk, so dee yɛn nɛy diaal kɔn tin liɛŋɛ ti̱ti̱ dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn ɣöö cɛ gɔaa ɛn ɣöö bi naath bi kɛn rɔ̱diɛn jak kɛ ɣöö ba kɛ la̱t ɛ jiäk ɛ nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱tɔ̱nɛ. Ɛnɔnɔ. So ni mɔ mi lɛ rɔɔdɛ. Nɔ. So kɛ kui̱c ɛmɔ derɛ gɔaa ɛn ɣöö dee ni diaal dee kɛn tekɛ ŋa̱c. So nɛmɛ gɔaa kɛ ɣöö dee kɔn diaal tekɛ ŋäc kä dee kɔn go̱r ɛn ɣöö dee kɔn ni diaal kɔ̱kiɛn tin dɔ̱ŋ la ŋuan la ka ŋa̱ckɛ kiɛ dɔ̱ŋ ram mɔ ten wɛn mi dee rɔɔdɛ dhil jak kɛ ɣöö dee rɔɔdɛ take care kɛ cieŋ ni jiäk diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kɛ ɣöö sometime mi kɛ rɔɔdɛ take care la riɛk ɛmɔ la tuɔɔkɛ ca gɔaa kɛ ji̱. Dɔ̱ŋ dee raan dee riɛk dee jɛn jek, so ca warning mɔ ca ka̱m ni diaal kɔn in te raar tin te kä Egypt tin te wi̱i̱ in te göl ni wä mɛthnikun tiɛtdɛ kɛ. Kɛ ɣöö cäŋ ni kɛn mɛn bä dee raan dee ji̱ kuak ɛ kui̱c i̱. So jɔmɔ ɛ mi ca lat ɛ kɛn. Canɛ ruac gua̱a̱th ɛmɛ kɛ jɛn kui̱ macɛ dan ɛn ci na mi ci na cikɛ waŋ thi̱n rɛy wecɛ mɔ mi cɔal kɛ mɔ i̱ Juba ɛnɔnɔ. Juba cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö ca mac ca jɛ ɣöö ca na ca mac ca jɛ cua̱th thi̱n cɛ mɛn cia nɛn ci kuak diaal business ni cikɛ jiääk kä ca kɛ waŋ. Ɛn ɛmɔ mac ɛ dan ci waŋ ci nya Salva Kiir Mayardit cɛ wen wi̱n ɛmɔ. Alo wëë guic kiɛ wëë mɛn dan cɔɔdɛ la̱t wëë jɛ nɛn. Ŋäc kɔn ɛ go̱r jɛn ɣöö ba jɛ moc ɛ credit nɛy diaal kɔn in te wi̱n ɛmi. Go̱r jɛn ɣöö ba guic jɛn ɣöö jɛn ɛ diɛɛr ɛ kɛ nɛy tin kɔn ti la South Sudanese. Kä nɛy tɔ̱ kɛ thuɔ̱k nɛy ti cuc kɛ cuɔ̱c mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Ciɛ cuɔ̱c mi tɔt ce̱t mi da̱r ŋäc kɔn ɛn market kɛɛliw. Cɛ waŋ cɛ thil mi te thi̱n. Kuak diaal cikɛ rɔɔl. Kɛn kuak tɔ̱tɔ̱ tin ci waŋ kɛn diaal ɛ wakɛ kuak ti ci ji̱kiɛn ci kɛn lät thi̱n kɛ kɔr gua̱th mi bäär go̱r kɛn ɣöö dee raan dɛrɛ mi cam dɛrɛ ji̱ jek thi̱n dɛrɛ ci man dɛrɛ kä rɔm thi̱n. So nɔmɔ kɛɛliw ɛn tämɛ within just night kɛl kä ruaadɛ ci kuak diaal ti ci kɛn cikɛ lɛɛl cikɛ jiääk kiɛ ca kä waŋ. Ca jɔmɔ ca jɛ lat ci jɛn nyamɛ mi cɔal kɛ mɛ ɛ Adu Salva Kiir Mayardit cɛ wee rɛy wecin wanɛ mɔ. Kä ɣöö jɛn bɛ tin kɔn ci rɛn la̱a̱t bɛ kä wä nɛn kiɛ cɛ wä kä market ci mi nɛn yɛn ɛmɔ ni gua̱a̱th ɛmɔ already. Mi ci waŋ kiɛ cɛ waŋ kɛɛliw. Ɛ lo̱ thilɛ gua̱a̱k gua̱a̱th thi̱n cɛ kuak diaal cikɛ waŋ nɛy diaal te ni na wi̱i̱ car. Ɛnɔnɔ cɛ dee mëë cia ŋa̱c thiaŋ ɛn ɣöö nɛmɛ riɛk mi di̱i̱t dhɔr cɔal kɛ mɔ i̱ Juba. Diɛw jɛ ci kɔn diaal tekɛ ŋäc ɛlɔ̱ŋ ben ɣöö tëëk ri ŋuan ca riɛn la̱t ni wal kɛ jɛn kui̱ market kɛnɛ mɔ ɛn ɣöö ca lat ɛn ɣöö ɛn market ɛmɛ ni ciaŋ jɛn la kiɛ Juba kɛ jɛn pay 11 wä kä jɛn pay 12. Pay 12 ti kɔn thi̱nɛ wa la jɔɔcɛ gua̱a̱n ɣöö la ti ŋuan lɛ kɛnɛ jiäk thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Kiɛ la ŋuan lɛ kɛnɛ waŋ kɛ cieŋ jiäk diaal kɔn ɛ la̱t kɛ rɛydɛ. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ mi dee kɔn ɛ liŋ ɛn ɣöö ci market ɛmɔ cɛ waŋ kä waŋ kɛ kui̱ kä ɣöö naath ci naath tekɛ cieŋ ti jiäk tha̱a̱ŋ ŋuani kuël kɛn kɛ komi ji̱n i̱ guic ɛ puɔ̱nydɛn mi cɔal ɛn puɔ̱nydɛn area mɛ mi cɔal kɛ mɛ custom thieekä Nyakuron a dhɔr a gua̱a̱m mi ci ɣɔr a lot kiɛ market mi jiäk mi la̱tkɛ ti jiäk thi̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛ kɛn ti la̱tkɛ thi̱n, by the way, la̱tkɛ rieer thi̱n, la̱tkɛ kok ti jiäk thi̱n, mackɛ naath thi̱n bä kɛn cuëër. So dɛr kulɛ tëë diɛ ci naath ci kɛn nyiŋkiɛn ci kɛn waŋ. Ɛnɔnɔ kä la gua̱a̱n ɣöö raan bɛ min daan lɛ rɔɔdɛ bɛ jɛ ŋa̱c. So nɛmɛ ɛ mi lɛ rɔɔdɛ. Okay. So mi ce̱tkɛ nɛmɛ dee gua̱a̱n ɣöö dee raan dee tekɛ ŋäc kä tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn ɣöö ɛn mɔ tuɔɔk kä Jubɛ mɔ, Jubɛ tëëkɛ ti jiäk ti tuɔɔk thi̱n wän already. So mi tëë mi ci tuɔɔk thi̱n bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö di nɛy rɛ tɔ̱ ci kɛn diɛɛr kɛ tik nɛɛni kɔ̱kiɛn diɛɛri kɛn kɛ rɔ̱diɛn. So unless mi dɔ̱ŋ ci raan cɛ ɣɔr a woc thi̱n ci kɛ tha̱a̱ŋ nath wi̱i̱ kɛn kä social media ɛn ɣöö i̱ ci kuak kɔ cikɛ ria̱r, yio̱w diaal i̱ cɛ duɔl ɛnɔnɔ ti diaal a tɔ̱ni ɛ ɣöö ŋäc kɔn diaal kɛn ca kɛ ciɛn jɔɔk ci kɛ mi daan ŋäc yɛn ɛ. So ɛ ciɛn i̱ jɛn kɔn nɛy ti mɔ ti la na la ka na̱k kɛn run, ci kɛn diɛɛr i̱ they are minding their own business kä wä na kɛ mi li̱w na outside. So right now ci jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö custom ca jɛ waŋ dee ku jɛ waŋ ɛ jɛ tet bä. You know, dɔ̱ŋ ci accident cɛ mi nan cia nɛn thiaŋ. Nɛmɛ dɔ̱ŋ go̱r ni duɔ̱ɔ̱p bi kum ba min tekɛ jɛ ba guic ɛn ɣöö ŋum bɛ la̱t kiɛ ŋum bä tuɔɔk. So nɛmɛ ɛ mi lɛr rɔɔdɛ ɛn gua̱a̱th mɔni. So nɛmɛ ɛ jɛn daanɛ dee kɔn liŋ kɛ ta̱a̱ daanɛ ɛn ci ŋuan ci ɣöö den la̱t kɛ dɛ kɛ jɛ. Ni bia tek mal ban nyɔk jɛ kä mi dɔ̱diɛn, bye bye.